Mga partners, Alcalde Beng, yaman kwento kun el mga víctima de quema na mismo lugar na dump site sobre el asunto, si puede pa ba estos está na lugar. Na report di Cap Fred Atilano. Report del Pueblo. En conexión con el incendio que ocurre en Alumbangan Dam Site, el alcalde de Ciudad Honorable Ben Climaco Salazar personalmente ya visita na lugar via assessment team bajo la oficina del City Social Welfare and Development. A mediante del incendio, el barangay media ya pide asistencia con el mga buen samaritano para ayudar con el mga víctima, que ya pide ayuda por medio ng radyo y televisión del Imedia. Enseguida, ya llega el mga ayuda ng Barangay Immediate Action Center desde con el mga persona que man lástima na cada minuto y hora visible na kamera del Imedia quien persona ta entra na Action Center cargando el mga usa ropa, arroz y otro pa mga cosa que ta necesita el mga biktima. Na parte del Imedia, junto con el mga personaje del Regional Public Safety Battalion, ta empaqueta el mga donasyon, esperando con el grande caldero de Champorao para llevar al lugar donde quema. El lugar del incendio en altura porción del Barangay Lumbangan y no es imposible para Quintana mencionó lugar que alto man o gulot hasta llega el momento ya distribuí con el mga víctima el cosa y recibí el Barangay Action Center del Imedia como parte de social responsibility de la estación. Esa también actividad que parte también de social responsibility del Diamond Asociación, que donde te ayuda también kami con el de ating mga ciudadanos na parte también misión como el social responsibility. No hay pa 24 horas. El alcalde de ciudad ya visita na Barangay Imedia y endereza otra vez donde ocurrió el incendio junto con la visita de Estados Unidos, quien mga miembro del Joint Special Operation Task Force o conocido el Balikatan. Na otra observación del Imedia, no hay pa 24 horas ansina el escena na mencionado lugar. Notable con mga víctima esperando cosa ay liga ayuda, pero no hay cosa ta demanda con el gobierno para na plantada del mga casa. El alcalde de ciudad hincando na presencia del mga víctima, hablando. Para poder buscar para siempre manera para tener la vida. Kay el cosa que yo gusta aquí con ustedes, sabi ko mga gente, porque daw el gobierno hindi kami ayuda. Es cuestión de mí, no necesita ba kamo ayuda del gobierno, kita podemos ustedes hacer la vida aquí. Sí. Di ba? Trabahangan kami para poder ang bien de mga anak. Eh, sena de ustedes mano, hindi ustedes la pidi limosna. Si amo kayat ma'am. Taobliga kami ma'am butas sodor ma'am makina honor de kuchinadas ma'am. I was telling them they don't really need the help of government because they're able to earn. And she said out of the sweat of their out of their sweat, even if there's smell, no? But they are able to earn a living. So el manera ya lang, porque chura el man alegra kita para en la vida de ustedes continua con dignidad, no? ¿Cuánto años ba ustedes aquí? Sa dura agad kami ma'am. Ma'am. Mira to, mga jutay ma'am, kini anak, jutay pa sa aki. Kini sila na. A mediante na preparación para último rezo, para na un aniversario del muerte del un persona que ya despedida del año el que pasa. Este también el escena a mediante na inicial ayuda del gobierno local. Ta, rindi kita gracias con el media, no? It apela para esos mga vivientes que gusto que quema, syempre por syempre el fe con el Señor, que quiere que sila está unido con dignidad, trabaja y gusto la vida. El taguele gati mi corazón que aquel na cosas que pierde kanila maski el último 25% bien importante kanila. So el lección kanato el mensaje ni mga Este más tiempo te puede kita mira en situación nila que tiene unidad, a lo menos esta sila aquí na comunidad de Barangay Lumbangan. Cap Frederick Atilano, E105.9 News FM, Imedia mo. Report del Pueblo.